atu ma whaafeilo i atu i le malu ma le maulunga o le whanausu le kalesia le nei futai au i lona aso lona tolu. Fio lau fionga i le te whono le malu le lau o le Fonotele. Suta mao le kalesia no fua komiti o sunga whono mai au lotu mai tu tino ese o le kalesia mo whai on tantu a wai whatasi le nei Fonotele. O us whono filfilia mai le no fua mtanga luenga i e mātutua se i o lawa ina i tantu whanau. Ma loso i fuamanuia o le langi mātafi o tātou o mai le o ngāti tonu o le Fonotele o le nei tausanga. A la tātou tāpo i atu i le tua. O te vivi i le li a o uola o te whaipesenga i lo o tua a o tu mau i le ola nei. Wae ma eu lava lo alofa o i ao lo whamaoni. Walo ia te oe le puno le ola. O lo malmalama mātou te iloa ai le malmalama. Sio tātou te tā. Lo mātou tua mamanai. O lau fiu e pule hao au i mea umana e whai. A o lau alofa tu noa o mātou wola ma ua ngā o ioi ai i le nei lalulanga. O lau fiu e manui ai tiu te mawhaiva o wala awina i ai lau e kalesia. O mātou mahala au mo le fisosoani o lau ngā. Ina ia langona i o mātou loto o le tāua o le nei ngā luenga o mātou o mai ai. Ne ia fisosoa ni mailo o nganga, ia whaingofie na mātou ofo i nātu o le viinga e te tau ma o na mea i lau suafa. O mātou wala au e ala ia Jesu le mātou li whaola. Amen. O le pese se lautor sumalwan tātou te pese ai, pese se lautor sumalwan.
O le whaitawine o le awhionga pa ia le atua. Moa mai lea le tusi a ngā luenga, ma tā upo e iwa, a olo na whai upo e tōs fuma le ono, i le whās fuma le lua, o la o whaitawina, o awhionga pa ia le atua. Sa i opa le tasi so o whawhine o tā pita le ingoa, e ta ua pe a whaamtalaina, o tō reka, ua tele na ngā luenga le lei ma mea alofa na ia whaia. O ia o na po ua mai o ia, ua o ti ai. O mua whoi na lato o mulumulu ia te ia i le vai, o na tu le ia te ia le awhiawhi au pitu alunga. Ua whela ata ai lita mai opa, o whaalongo le au soo o iai pe teuru. O na lato au atuai lea o tangata e to olua ia te ia. Ua ole atu, au le whaatuai o na aluati ia te i latou. O na tū leo pe teru i lunga, o ma i la ua. O atu o ia, o na aveina e leo i latou ia te ia le awhiawhi o pitu alunga. Wa tutu mai whawhine umalava ua o te a latou tane. Wa whetangi si mai, ma whani mai ofu tino ma ofu te tele sa whaia e tō reka, ino ia te i latou o ia. Awa tuli atu pe teru ia i latou umalava i whafo. O na tō tuli lea o ia, ma te talo, o na whaasanga atu lea o ia i leoti, ua wha ape atu. Tāpi tae, ina atu ia i lunga, ua pupula o ia, wana i loa pe teru, o na nofo lea i lunga, o na tango atu lea o pe teru ilo na lima, wana wha atu ia te ia, wala au fo ia te ia le au pa ia ma fine uoti ala tu tane. O tu wati a te ia ua ola. Wai loa ai e yopa umalava, o whātua tua fo i tangata e tō tele i le ali. Whamanuia mai le atua le whaitawina o le nawhionga pa ia. Tu mau tupe a te ia lo na lava vi inga, nei se ia o le whaavau lava. Āmene. O sina upue, so swani mole. Nei aso ia tātou au mga luenga, pe ona whenga iai. Maua se tua mai le tuisa whaitawina i lona whai upu mua, pe ona whaitau. Sa i opa le tasi so o whawhine o tā pita le ingoa, e ta ua pe a whaamtalaina o tō reka. Ua tele ana ngā luenga le lei, ma mea alofa na ia whaia. O le manatu au tūlo o mai mo i tātou ili ni tai auro whape mai. O tā pita i a i tātou. O tā pita i a i tātou, i a po the tapitas in our midst. O le nganga whawhtai, ia ona o le tō whāna liu. Whionga li tai whono ma le laulau le Fonotele. Na whili ai le natu au tū o le nefu tau sanga. O ai le whenga ia mwhawhita auli o le sisi o manga o autou silifia mo tātou i loa. Na le au ala ai le whātau nuinga o le tele o tātou whamoi moenga. O mawhitanga pe sa tau o na whai. Ai o le ase manatu e sili na i lo le. Tau tino o le fua Taualumaga. O le tātou i loa o le atua. O le atua o le alofa lawai. Awa o se ilo o hawhiwhi ei le ato toa o le atua i lona alofa tu noa ma lona nau mai. Ia maua pēr le fsota inga ngā lata. Awa ne i mautusia lo tātou fsota inga ma le atua o a lava mea e tupu ma fiai lo tātou ola. O se manatu e whata ua pēr e a whia foi la mona o le taia. Le fsota inga ma le atua, o le mawhitanga ma le atua,
e sili o na tāua maunga mo i tātou. Wa e whaalango i ele manuia o isi mahaftanga uma. O lo fausia ona o le lofa tu noa o le atua. O le fsota inga na amata mea ai le atua i le amatanga. Ua utou silfia ma tātou loa. Fōwhanga a le atua o le urua i tangata. Ai le ei pine o na amata. Ia ai whaale tonu le tangata o na o le angsala. Ai uina motusia le maftanga, le fesota inga. Ai le i malo lo le atua i lona alofa tu noa. E sa ili mai, ina ia whaafou dato fesota inga mai. Le fesota inga e le mawhai na tā fia i lalo nei, o la dato ticket foi lea po le dato. A wala le e sao tuai le ola e whamma. Pa wale o fesota inga ma le atua. I lona alofa tu noa. Ia toi fo i atu le tangata i le tua i le lei ma atu atoa ai. Mea e tutupu i le olanga nei, mea e tutupu, taona tutupu. A mea lo au mai al tuspa i e taona tutupu. Mea ia tātou te aputi ma whapele, ia ma tātou waa o atu ina ia whapea ona ola ai le tangata i le malo le tua. O le tātou tununga whakerisiana. Tātou te leo i le manuia i le ola e whaavavau mani mea le lei tātou te mau. Tātou te leo i le ola e whaavavau mani ngāluenga le lei. A o ani mawhai o ia i tātou. E le ai. O ani mea le lei o whaia tā ua mao ngā i lalo nei. E pau lama lo tātou wala i malo, le fesota ina ma le atua i lona alofa tūno. O le tātou fesota inga ma lata ma le maftanga ma lata ma le atua. E ala i le whātua tua. O le manuia sili i le ola whaamavau. O le maftanga fia ma le fesota inga e le mawai e tū mau. Le motusia ma le atua i teimi uma. O le fesota inga e whamo e moe lona taunuina i le alofa o le atua paulea. E le peo na whaana nau iai tangata manisi tali tununga i nei ana po. Ina e whaata ua pēle ngā lue al tangata i mea le le ua i mo. Ia maua iso na sao i whaolatanga. A o le whaolatanga ua uma o na whai le tua mo i tātou. O le sota inga le tu e mana o mia se isi me fai le tangata. O ale o le talia i le whātua tua. I e whalangona o manino malama le lei. Le tā ua o le alofa tu noa. I ona whaau i nganga ese. E uina whaulinga e mātau ese fo. E mata fele fo le tātou whalongo o whaamatalaina. Le alofa. Ai ai lava le tāua. I so se winga, ma so se natura o whaamatala i nai le alofa. Mai lama i le alofa i le vāo le tama ma le teine. E pe ona whaaingo ino i Ross. O le upu māsani tātou te whaongaina, romantic love. O le alofa whaatama i le teine. Ai tātou te telton, e uia i le foi whauinga. A olo o iei se mea o ngā, mai le atua mo le tangata, ina ia fie ai. O se langona winga ese mo i atou. A wonderful thing which God in His goodness has made us capable of enjoying in our life. I lea vesea le tā ua lea mo e ma. Mea foi le whaana nau ai le tangata. Ia ona wha solo ai lava le isi whau inganga i le isi extreme. O le alofa i le vāo mātua ma whanau. O le alofa i le vāo uso a kerisiano. I le male alofa o le atua. O lo o tātou o maua i lona alofa tu noa pe ona
alofa mai a Iesu, a o lea lama tātou te angasala, e o mai nei o po. Lea sa tātou whaalongo ai a o langi whetali ai, e ngā luenga lea nganga o lea tua, a o tātou mā futa whātasi sauningi. Ma whaalongo i le whetalai mai o lea tua i tāpua inga, tā penanga, ia mes foi o le nei Fonotele. Pe ona maua alofa ua tau leleia, o le anga lelei ua ofoina, o le anga lelei ua tauia, se ia o ne Taualumaga le manatu au tū o le Fonotele o le nei tausanga. Ia whātū mauina le alofa o le tasi i le isi. Nei lopo lasa isi me i tuat. O lo au mai manino ai lo tātou tūlanga, o tātou o au omna tau simea o le alofa tū noa o le atua. O tātou o au omna tau simea o le alofa tū noa o le atua. Ai le ngata i le ia o ngā mo le atua. Ai ia whaasoa fwoi mo le manuia o tātou uso a tangata. O manatu o le nei vai aso o ai ulia i le autu le tasi. Whaatu mau le alofa o le tasi le isi. O mai fwoi le aso ananafi. Whaaitia pe tāwhia le fia i le manao. Ai amata ona fia i le alofa. O le fia i le alofa e sili ona mautū, mai sili ona o ngā mo le tangata. O le manao pe e fōlinga e whaawai teini, ma wawe uma fwoi le fia e maua. A o le fia e maua i le alofa, e tupu ai le oli le loto o le tangata, ina o whaali mai le tua i le na whaalutanga, le ma whai se isi malo siona lesi. E te oli mo o fia ai, fia le loto ai, po a lava mea te tupu o le ola nei. Tātou te sāwa wali ma le mautino, le ala tanu i au tau luma, taua le manuia i le ola e whanwa. Le nei tae hao o tātou ma o le tala, i a o sui le tala i le whawhine. O le tala i le so o whawhine e ingoa i a tapita. Ia po tō reka, wau tō loa le whau inganga. O le neitina, nā o ia lava le whawhine o whao mai e le upu so. O le so o whawhine. O le whailonga o lo fia tau mai mo i tātou. E se atu langa o tāpita ia, so se iti o tangata nei. She must have been a very special lady i le community sa soi fuai, i ngā luenga sa ngā lue ai, ma tau tu ai, i le ua e kalesia. E le mawhai nai upu o lo o maini, le talan whai tau ai. Le ato atoa o le mātanga o fie o le soifua tau tua, soifua au auna o le neitina. O ia o se tina e le whelo ai mai Jesu. A ona winga tau sa fia o lo manino ai. Ngā luenga te tele mo mea alo whai tele na ia whai. O se moli mauola lea. I lona whātua, o lona whaalo, i lona matai, o lona fia muli, ma lona fia whātai a Jesu i teimi uma. I le whao ngā ina o mea sa ia moa i ona lava ao. Ina o mariu o whapupuli tala. Ua toi whātu e Peteru, tāpita, mai le oti. Ma ua whātu o tua ai le tō tele o tangata. Le tina e le aini ona anga waa whapitoa o mea whātau waa e whaonga. Ai o whātu o tua ai le tō tele o tangata ona o mea le lei sa i whai. E tā ua le so fine le nei tāpita. E tā ua fo i le tūlanga na toe tū mai e mai le tū mau mai e oti. Pe ona tā ua e nisi o lona fitua i o tangata lo whātutu i le whautaunga mai le whenga tuai i le whenga fau. Tō fitua i o tangata. E toe tū mai le oti mai le tūnga mau.
E tā ua le so o Peteru sa whaatinoina le ngā luenga o le whaolaina o le tina. E tā ua foi le tūlanga o le whaatua tua o le Taualumaga. Ai o le atoanga ia po le autua o le tala ato. O le atua malona alofa tuno. E uina tā ua ngā luenga le lei. Tā ua le ngā luenga wha malolo toi whaatua mai li tunga mau Peteru. A o le ano o le tala ato. O le atua malona alofa tuno. Ai le avese ai le tā ua. Tā pita ia le talwhasol pito o le alofa tuno o le atua. Ona o le tele o ngā luenga le lei. Ngā luenga alofa wai whai. E whaatino ai le fina ngalo ma le wha moe moe o lona matai. E le iwa ai tino i ai. O le wha malo si au fole ma le fisoswani i le wha malo si o le manatu autu e wha atu mawina le alofa o le tasi le isi ia o le nei tae au ia ona ua ma ua whiona saunoa le whailo tuana nafi o le o lo wha solo maia ma ta upo o le nei vai asu o le tina. Ia ele sta mai tina. Le fo o mai le ata o le neta ia. O le tina ia tapita. Pe ia o le tele o isi tina. Nai ta mai wha matalanga o mai la tu ngana. To telefo i le ni ngoa. I leo wha matala po feo i iai. O le ase inga manuia pe wha le tonu o iai. Aina sili o nao ngā, nei tina, mō le ngā luenga a le atua. E fōle langona, ai fōle o le tā ua o au mai eile nei tāo. Se i whaamanatu mai ai tātou, le sawa o ngā o tina, i tonu fōi o le e whakasa. E iau au ngai pe fōlinga o wau i ai, tina mai le la uma. Ia po le fai foi mo tai o se la fuma moe. Peta. E le o fai titia pe fa lea o ngā inai. Lo lato tiute tau ave i le solonga manuia o ngā luenga. Mai lava i le whenga i tuai o mai ula i kalesia. Le foi e solo ai le whakasa. Samoa matunu o mau. Te le tiute tau ave na i tātou tina i le sitala e wane ai. Ai mai se i le lango malosi i a manuia le ngā luenga whawhai whi au le tama. I a manuia le ngā luenga whorfola i a pipi mau i le whaali mai o le atua i ana whionga pa ia. Le whamoe moe na ia whaia ma le whamaoni le mahala awina. Ia mauti noa le whaia o le finangalo o le atua. A o le mea, ai leo le mea i manatu i eitama. Ese tiute, ua outou maan malama le lei. Ai tā ua le ngā lue whātasi, o tiute ese nei, maanga wā ese nei, o mea alofa le atua, ua tofsia hai tātou. Ina ia manuia ngā luenga a le kalesia. E peon tātou i loa mai whenga ni tuai tau nā whaisitala. Le perfetta fine o te po. Le whaamasino alona whao le nuu o le atua. Ne tina. Se o mai a pi sila. Ia malona ali o akuila. O a kula i le whenga fō. E o atu a apolo o le tangata mau upu le poto i tusi ma le lahaunga le le. Ai o tau anau se mai se whaasoa tu e ilita mau aina. O mea le lei wala maua whalongolongo i apostolo ma lātou mori mau. Ia pefuon tātou whaonga whalongolongo i litao i a tāpita. E le whaingo fie o na maua
i le ato toa. Ia o onga al tuspa ia, le tūlanga o ta oto ai le whaonga ina o tina e ui ale, tātou te whaitau ai, te le rasu. Kau lavlei e tātou loa, o loo iai pēr le ese senga. I tūlanga o sio manga o tusi e tui ai, o tui ai le au apostolo, i le ua i kalesia. I ai ese senga o lātou tū maanga masani. Kei whauna iai a tātou tū maanga wha Samoa. O le tātou wanganu e pele iai tātou. I le mawhai ni tātou o se. Ia mai se le tūlanga sili o na tāua mo tātou le whanau o le tua le au kerisian. I le mawhai o na tātou tāwhia le sili ese o le atua o ie ona le mana e mawhai ai mea uma. E whaonga ai so se tangata. E whaatino ai lo na whinangalo i so se awala. E i teimi tātou te manatu i le te tau ai. Au ale o le vaivainga o tātou e nien po. O tātou fual le atua i o tātou langona whaatangata. O tātou tāo ofi le sili ese o le atua. E whaatino ai lo na mana i so se mea e whinangalo ai. E au noa mal whaale lawe o tangata. E tai ua whaamanatu mai mo le nitai au. Tā ua fo u tātou o ese mai ai mai le e lo whamasani. Tā pita, tā ua le ngā luenga sa ia whai. Ngā luenga wheso swani. Ngā luenga o le alofa whaatino na lango ai le ngā luenga ale apostolo nu ese. Tā ua tātou uma i ngā luenga ale atua. E uina ese o tātou whaiwa. Ese o tātou wangawha. Ai tasi ale wha moe. Ia manuia le ngā luenga ale atua. E pa ule tō tasi taftafa. Ai a ngai pe luma le ngā luenga i teimi maso umi. Sui ai pēle au whai ngā luenga. Ai sa wali ma le tutoa le ngā luenga le atua. I le tali tō nunga lo au ai mai le atua e so swani. I mea tātou te le ato toa ai. Whaale leia al tātou vai inga whaale tangata. Ai atu matila le whina ngalo le atua. Malona mālo o tātou sauni ia. I a se amano le leifoi whaafitai ei le kalesia. I ona ua hawhia foi le tā ua o tina. A mālo whaafitai i o le kalesia i whionga i teitei whono. Komiti e tamā. Le kalesia ao e whakasa Samoa i a maso se atunu ui whawhuatu Samoa. Mālo le tāwhi mau le umaya i le o mai whaatai whanae o talitonunga o hao onga o matau sili. Ia mese foi o tū mahanga whaatapo inga tātou te le masani ai. Wa whaina o tātou whawai. Wa whaina o tātou talitonunga. I ono filosofia ese o loo. Wa te tai eile lalolangi mauna mawhau whaunga i nei o po. O le fisilingi eile atua i sona whinangana. A ua suia le lofa i le aiati tau. Ua suia le tele o mea i le saolotonga o le tangata e pule a ia. Talo fai le lalolangi o ia. E tātou te le pole pe atua tu wale. O alo soi fua manuia le kalesia. E whakasa i ona talitonunga, i ona whaavae. O ma tā upu sili pe ona whaavae ilo tātou wola whaleanga. Iei foi ngā luenga lo fia. Manatu e fia wha ato toa. O ta otoi matango fia o nei po. Ai whaafitai lo whaavae. E le malua lue e whakasa. Whaafitai e le tā ina o fia i tātou. I le matango fia ma le whai le whamai. O mea fōu o nei ona po.
a ua a whaina i lo tātou teitunu. E me se o le soifua whātua o le tātou wola whātalitali i le tua ma lona whaali mai. Le lava tātou te ilo, tātou te le popole vale ea, o a lava mea tūlai mai. A o le hao ngāle o le tātou o mai, i le Fonotele o le ne fui tausanga. Le o autou whaafonga, swinga o uma ona whai. O le tātou talitununga i le atua, e whaali mai a le atua i le mea sili mo i tātou. E sao pese se, e sila fia e le atua me uma, mo le manuia o lana whanau. Tātou te le popole vale ai lava. Ia pe ao mai tu la fono whale malo. E a whaina i le tātou talitununga whakerisiana. A wao le tātou talitununga mai aso o mawai o mai foi le nei taia. E whamaoni le atua i lona alofa tunoa. E whaali mai e whaatalitali i a te ia. Ma le whamaoni. Whamanuia le atua i le. Fonotele le kalesia i ona teimi o te toi. I o tātou te tala. Lo mātou tua lo whai. Aftai le nei tai au fōu, mātou o mai ai, mālosi fōu, whafouina. Whangunga le leo le mātou o fia o lofa tū noa pe o na mātou langi whitali ai i le nei lava fōi vai aso. Whaftai le awanoa o mātou maua, so ala upule ai, mea le lei mo le manuia o lau e kālesi. Whaftai lau tala le lei, Bua tele ina lelelei whātou tonu ai mea mātou te whai. Mātou whai tau e o whionga pa ia, la ngona le pai mai o loa nganga, ai maise le mātou talitununga o e toi soi fua māna mālo. Nei a mātou maua le manuia i leola e whānau. Whātou ese, a wā o le whānau lava ese se i mātou nei, o le kāle sia, tai o mātou tangata lotu, o mātou whale tonu pēr i le tele o mea mātou te whai. O le moni le mātou mori mau, ina o mātou mori mau ia e mātou lava inisi o teini. O le mātou tālo se e lofa ma whamangana. O a mea o se, a o mai a mātou loa no e se ai. O ini mea o sa, so sone mai ina e sa o hatili. I le whātasi mai o le musunga alo lavanga. Al mātou te talo, tai mai lau Fonotele, i le nei aso i ana whiau ma ngā luenga. E ui ai lo mātou ese i manatu malangona. Ai a tasi i mātou uma, ona o le mātou loa o e lava o le mātou whaola. Mātou talo i nei a whamawhanawhana i e o whanua noa. So soani mo i mātou e leo ato toa le malosi. Ina ia un masau fe au mga luengo le nei aso ia ule manuia e whai mawi inga o lau whio. Wha manuia le lumana i o le kālesia mo atai au. So soani i me leo o i le mātou loa. Wha ali mai i me leo o i lo mātou malos. Wha tonu wholau i mātou uma li whai ngā malanga. I le nei fui Fonotele au lia i le manuia le lātau sanga i lo ulofa. O mātou o le mawala au. E ale suafo Jesu Kiriso le mātou li mo le mātou whaola. Amen. Pese se lauli masumatasi tātou te pese ai. Oh
mātulunga, le nei Fonotele, lau e kalesia o mātou tangata lotu, tā puai, ma tu I maile, uli pipanga. Ai mai se fo le lolangi ki o siano, I ailo manuia, ma lo file mu. E mātou langona ina le mafuta ina o lo ma, o mātou e lo lavanga, I a tūma wai nei, ai o I whaavau, I a whaavau lau. Amen. Panua lo tātou wāta whia ma le tua, le nei tai au. Le ai le tātou ka mā, kei te auto ina pensione ya senara ma whatua, kei tai le tātou sauninga mata o le so. Pai masui o le pono mamalo o le kalesia, Fonotele o le nito sanga, ka leo atu, le nganga le whakatai me le whamalo, lau sunga e le toina pensione ma tutua. Whakatai talo, tālu sanga o moli luma o le li. A moe moe o le tātu e kalesia. Tō laulawina koe a whionga pa ia le tua. E meso a whionga le tua ua mumoni mai. Tā pena ai le Fonotele le kalesia. Le nei la maso. Le kumoni lama o kua au malu te whaito le malu nei ma o te kono le kalesia. E mese le kono ma malu. Te onga le tua ua ma naba ina. Lea lava lea whamanatu malu I pau. Te soa ni mai le usu ngā kono tātou e kalesia. Ka leo atu poile ananga whakaitele. Te lia ina o le pinangalo le laulau o le Fonotele. Tāle sanga ina ai. Te ina o le sauninga amata Fonotele le kalesia I le so. Talo nei Fonotele. Anga le leile tua, kule tele. Whamanuia atu. Maua pēle malosi. O māwhau konga le leia le tumu whale angana. Kau ngā ina I whea. Ngā luenga ma le whea au le tātou tai. Whamanuia le tua. Lau dua usu ngā kono. Ma le whāwari te. Whakatai lawa.